Fundashon Aqua Speed a anunsiá ofisialmente ku e di 59 edishon di Bonaire Sailing Regatta lo tuma lugá for di 2 te ku 6 di òktober di aña 2026. E anunsio a wòrdu hasí durante un konferensia di prensa dia 26 di mei, unda e organisashonnan a kompartí detayenan tokante e programa i kompetensianan ku lo bai tin i tambe preparashon pa e evento aki. Felis tardi un biaha mas. Pa nos di Stichting Aqua Speed Bonaire Windsurfers ta un sumo plaser un biaha mas pa haña e oportunidat serka Openbaar Lichaam Boneiru i tambe Indebon pa nos por organisá e 59 edishon di Bonaire Sailing Regatta. No tabata fásil, nos a kuminsá move for di novèmber i mi ta hopi satisfecho ku pa ya pa mei nos por duna bosnan ku ta nos prensa i tambe na nos pueblo boneriano informashonnan balioso pa ku Regata 59. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra tur aña nos ke krese e parti di partisipashon, pero si nos no kuminsá na tempu, nos no por kresele. Dus awor aki mi kier a yama un danki masha grandi mes na tur mi sponsorsnan ku ta kere den Aqua Speed i tambe mi no ke lubidá Fundashon Wega di Number ku tambe ya ta on board kaba ku nos. Danki tambe pa kere den nos i tambe Don Andres hopi danki pasobra nos dolor di kabes semper ta e ekiponan pa yega Boneiru i medio di parti di aire ku ta e parti di avion e ta bira kasi imposibel. Dus awor aki ku nos tin Don Andres on board, nos por sigurá kaba ku tin un container tantu na Kòrsou komo Aruba disponibel pa nos, manera Gerald a bisa, gratis pa e partisipantenan, pa nan ekiponan por yega. Si tin mas, si e yena, tin e di dos container kla pará. Dus esei ya a wòrdu konfirmá kaba, dus awor ta keda na nos komo e organisadónan pa sigui traha ku e mesun ánimo. Sigur, mañan mes nos ta sali pa Hermana Isla Kòrsou pa nos media tour i despues nos ta sigui pa Aruba pa asina nos por sera e lasonan, papia ku tambe tur e organisashonnan di bela ku tin tantu na Kòrsou komo Aruba pa asina nos por logra haña e máksimo partisipantenan ku nos por logra e aña aki i tambe sigur pa habri e kaminda pa otro aña pa nos selebrashon en grande di 60 aña di Bonaire Sailing Regatta. Pa mi ta un plaser un biaha mas di fungi komo e suna kabes pa organisá regata i mi ta spera ku tur e sponsornan aki tambe sigur sigur nan lo selebrá e 60 ku nos tambe. Guardian Group a konfirmá su partisipashon un bia mas komo un di e sponsornan prinsipal di Bonaire Regatta. E organisashon a ekspresá su gratitut na e komunidat di Boneiru i tambe na e organisadónan pa e oportunidat di forma parti di e evento tradishonal aki ku ta uni famia i e islanan ruman. Ok, mi ke gradisí komunidat di Boneiru anto e organisashon pa organisá i duna nos e oportunidat un bia mas, un aña mas, huntu ku tur e otro main sponsorsnan ku nos tin mag di ta e main, un di e main sponsorsnan di e Boneiru Regatta. Esaki di mes ta un parti grandi di e kultura i e herensia i e, ya, e oportunidat pa uni e komunidat akinan na Boneiru, anto uni tur su hermana islanan tambe, anto esei mi ta kere ta netamente un di e kosnan ku Guardian Group ta apresiá mas tantu, anto di mes e organisashon kon bosnan ta hasi esei, anto kon bunita e organisashon ta lusi tur e belanan riba e sailing yachtsnan i e mini boatsnan i tur e eventonan riba awa ku ta un parti asina grandi na Boneiru. Dus mi ke gradisí bosan pa tur e trabou inmenso ku bosan ta hasi pa trese e di 59. Shonnan, e kos ei no ta zomaar algu, hè, 59. Dus otro aña ta fiesta tin. Grandi, grandi, grandi. No, pa Guardian Group e aña aki nos tin tambe un tema ku ta Mi salú, mi rikesa, anto nos ta kere ku e salú di un komunidat tambe di mes e uni, e kultura, e herensia, eseinan tur tin te maken ku otro, anto p'esei nos ta kere den e. tipo di eventonan aki, anto kon boso ta trese esei dilanti, nos ta gradisí boso masha hopi mes. Durante rueda di prensa, Lucy Diaz, ku ta representante di MCB, a konfirmá e aporte finansiero di banko pa e di 59 edishon di regata. MCB ta rekonosé e balor di e evento i e desafio pa logra risibí fondo. Nan deseo ta pa mira regata regresá na su tempu di gloria ku partisipashon masal riba awa i tambe riba tera. Nos a bin tuma nota di desaroyonan di último añanan di nos i nos deseo ta pa e evento aki por krese bèk i speransa ku e por yega bèk den e periodo di nos ku nos tatin antes di tempu di nos gloria, den gloria. E regata, entre otro, di partisipashon masal foral riba e parti di laman i e parti original di nos regata. I manera Alicia a bisa, nos tin konvikshon ku bosan ta hopi bon bezig ku a kuminsá trempan i ku tur e posibilidatnan pa e partisipantenan por yega akinan. Nos tin sigur ku nos lo logra e meta aki di bai bèk den e regata ku nos a konosé di ántes. Pa MCB ta importante pa kontribuí na e evento aki, mirando e importansia ku esaki tin pa nos Boneiru i nos sa tambe kon difísil ta pa logra haña fondo. MCB ta rumbo pa 65 aña i nos regata otro aña selebrando su 60 aña, pues huntu siguramente nos lo bai hasi esaki en grande. Konta ku MCB su partisipashon, su parti finansiero, su aporte finansiero, manera semper nos a bin ta hasi i pa MCB ta un bia mas un plaser pa nos por ta un di sponsornan huntu ku demas sponsornan pa nos regata 59. Danki.